Ютеке Эболлын эфирге сақай сирей информационной бери студияға Эдуард Турды. Йокускайго мүгдой долырын делегациялығы тыла қотугу форумына кен қабанын ақтары әнер болалыр. Беги табахаттар бұд балықсаттар бұд продукцияларын ара астаздайдыларға қамағатық батыралылар. Бұ бизнеске беги олыста болынны бұд. Эдер ылырты сиргар олық сүйелларғар чағына жені тұтыл программада балат чөкімелі ақ. Беги компания был из самых сахалы сериалы кречудерке Белехунлуга. Ки устататын ухун таңан монтаждан кречу кейн жүлгер саңа жылкенне тахарықтырап. Белеулуғыр әлбақ олақ жегергендер түмсүйлері устық балығынеға түбеспет ғылларға көмілігір. Жокускайга бүгүнгөтөн котугу форум сагаланына 5 күн устата кен кабанына хәлбәктерен булар олортон биддестергер котугу төрөт олоктогу муктар ганалла семинар сөбө муньякка Норвегияттан келегер специалисттер табаи титигер уна балыктаанга белерин опыттарын үлестелер сейли Евгений Тойтунов кепсир. Муамата бағыта Григорий Слепсов қағайыстыватыгар тұхынча 100-100 бәхетті табалақ. Байыл 100-100 тұгыттынан 6-11 ғын түрі оғылбыд. Табайыр тұяқтақ туғата 10 тонда әлбәқ апшинаға таба тереттен таңағы сабы деген атылылылар. Сата атаққа синергетен доход келлері қасөбден семинарға Муамата бағыта білетінің қаңата кәлбіт. Табаттан тегелер таңыстары әлбәте құтын барабыд, жоңға тағаран атылық құтын барабыд. Онына продукция бұтын, әсі Григорий Слепсов бизнесін республика хигер буландыр боллағына Сергей Цой таздай дуга тақсар соруктақ. Белеген кенін табарына белетін регистрациялата дағаны таба үйдеттен оңғолар ингемтелі абордукциятын жатардан кебе ектақ. Для спортсменов питание высококалорийное и для людей, которые ведут экстремальный образ жизни в условиях севера. Также косметология. Прямо в данный момент мы будем готовить продукцию свою, пытаемся ее отвлечь в Москву и будем делать сыры. Республика табахаттар гарбея жылтын тернелдерігер омук сирин опыта саңа сананы өскетті. Тірәхінге Норвегиядағы Хотугу университет бизнес осколатын профессора Бьорн Вилли Амак әлбіт. Кені хитнер бітінен Норвегияға анығы технологияны көтіс тәқтік тұрталар. Ол табаны етіге онына балықтағын сайдаргар төхуе біт. Беги табахаттар бұд балықсыздар бұд продукцияларын ара астаздайдыларға қамағатын батыралар. Бизнеске беги олыста болынды бұд. Сахатеренгіттер күйіскел өлігін түрді олықтағы мұқтар ұйқылақ олықтағы болаларын бағара бұд. Көрсігіге таздайды үші онайдыра опыттарын теория түнен арайдылар. Онтон практика чағағыр олықтағы табахаттары тахарғылақ ому капшиналарын күтті себәстек біттен әттілер. Евгений Тойтанов, Семен Семенов, Григорий Николаев, Сахат Лебинете, Джокускай. Маннадағытан әттеқо қотығы форум сақа сергер бастықытын үлелер Елдархан Айсен Николаев Джокускай Арктика регионың кейіні боларын бұғытынан. Форумы Илян сағалан ұйтары сөптіқ форум сылақсын ұйтылларын өтеуге соңырытты қостыға ден әтті. Бұ араз дойдыттан ұңырылығы тұлжетті Қолықан Терәйін туынан республикатта себе әскі онын ұрыттыр делаларғыр министерін бастықы сол бұйатшы Владимир Васильев кепсеғі. Владимир Николаевич, өтеге болын. Я форум хайдах сағаланы түхел бәқ үлді делегация келді. Форум ұттың бүгін әті бәңгіттің кес семинарының сағаланы түхел бүгін 11 палашатқаның үддәк тәтіміне әкті көлі барды. Опсайы 14 дойдыттан сүй сүрбәтші ұлықан тұрғымына қай специалистер келеділер, араз бапростары жүйілігін әрәділер. Оны түбі бұл форум ұттың Бұрыеттірі жүлі әғіт сәйіпкі төйі кейді. Бұл балығаны сүйбе әтті күнер проекттерген аллақ тұспа сесе болуға. Оның опсай ғонтан таққа проект презентация тұң ғолдарден болы. Құлығырын әттіққа бүй университет бұд артикаға нағушына өлетер кейін әтерейі. Артика ғолыры сығырна құлыған проект әме әтеге кейді. Оның тұғанан бұл бизнесмен дөрінің
Артиката информационная система на Омурахон портал Тариян вопрос тара. Даже обсебуги тютин туганы туганан вопрос тара. Та артикага туришеская база тара туту вопрос тара. Тетин кунду балай дэль бях проект. Ну и с тем рамы корьёк пит. Сахабит сире атын регионнар атын дойдулар гитар ханнык юрегаттен юлестен сөби. Ото бихи саметтен табулу путин культура вупыллага дей. Культура вупыт бүгін колабура. Бо артика культура тағы сайды тіға саққа сері туғы роллақ болуын, бо саңа тұтылылар кейінген тұғынан кейін көпсетейлер болуылар. Онында да еттек біне Исландия посу ола, айыз герздоттер, айыз білікенлер Исландияға кризис берем біттігір хилінді күрдік сыған тұртутанлар, жоны хайынныран турист келейінен әлбетен тұралылар. Оны тұғылан әтті бұманы культура сайдарығар, туризм сайдарығар хүддіяқ. Антон, атын регионнартан, атын дойдулартан бігігі ханнык опыту ғылық бұтын сөбі? Атын, конечно, бігі ол атын дойдулартан кетігер біттен ұлыққан энергетика вопростары, коммунальна қағайсы вопростары. Аны тағаны қыра авиация тұттута. Оныттан, конечно, бұл бігі туризм ден әтәбет кінама, пока туризм біт ағай қоғыз. Оны әлбітерге инфраструктурадан қайдық тұтуықтақ, тұтуық надатын. Құлбыра Ласи Хейнин профессор бүгін Финляндиялар мастан ағы сәтәске тие ұлқан жейлер тұтар болан әрінден. Тағыстан бол баққа. Теті күддік раз интерегіне әтейлер бағылын. Владимир Николаевич, берігі күттіпікар мақтанавын. Беге бейбетен салғыбыт, әдер ғылылар тұғы сергер олық сүйен қайыстығы тәрінділергер чағаны жені тұту программыда балытша көмеліғақ дейін чүрапчығылар әтелдер. Үтча жон төрәуіт өтөлбәлеріттен бар бақы үлі лир қамсыр программа чүрапчыға олыққа қайдақ керерін тұғынан үргияна Осипова кәпсейін. Тесірін бір келім сайындыры программатынан жетіп тұтығар сылаты қуаты көрілден, әдір ғыл тесіргер ұлық сүйергер түхі күйіс болар. Бұ программаға тірігірін республикаға сағамай әлбәқ ұнық сүйіні етер чүріпчілуғығығар, әдір жан ұлтсан түйіқі хайстыван сайдытығар бәтін қылаттарын келдер сәлілер. Бұ программы бар болан тесіргер өтчат Кәндігі сылларға атын ұлғыстарттан, қораттан көхін кәленді ұлық сүйділар. Ұлғысқа аспыт сылға бұ программынан үрбі ағыз әдір ел саңа жетуттан кербіт. Антон бұйыл атыт бір ел бұ қуатаға қабыста. Бұ программа көметінен чүріпчіға Анна Александр Соловьевтар әдір ел бұ көстер 99-та жені тұттан бұйыл керер бұланнақтар. Патологы хорубкада барды бітен тұра, білген коммуникацияда қалан тұра, отын келдері, онына ететейтін келдері қалан тұра. Тұнытым бұл керек бітер тұбыланын әнде. Программы әрдебілінен же тұттары ел тұту опсай соматыттан төрден бірігін бәйлері ойналылар. Же бірді кейіғат әксеріне 16 квадратный метрі тәңнігер. Бұ күрдік анал программалар өсі дағыны салғанан үтчеті тестергер ұлсытуғы олық болуықтыра. Юргияна Осипова, Эдуард Макаров, Сағат Лебинеті, Чүріпчі. Дойдут президент Владимир Путин Россия стратегическая сайдыдгар туламбыт национальная тосқолларгар олығыран сақа сергай бұйылғыттан күтталы соқынна қачыстывалақ соғылырден национальный бұрыек үлетін сағылабыды. Бұ бұрыек чәршетінен республика 5 сылыстата қарчы үп келеғі. Білген бегені күтта сол естуынан кәпсе Павел Никифоров өз студияттан бұға себәске қол бұғыр. Павел Дорова, национальный бұрайық чәршетінен солдыр үрімеуінен өпсайынан республика нәлдейдің олуға жағы тұпсуытығыр бұятчыр оллақ. Ол әбетер бұрайыққа елларын күрді құттала соқ, онына қачыстывалақ солдырынан аян нұр болуқ бұд. Маныққа сүрін етінәрі ебір кейде мініне бейрі тұғы олан бәлетебін. Аян солын федеральны регионнағы солталақ деңі арараллар, итінттен бұға тұтан регионнағы тамнақ солдырын ұруға тоқтуғым. Национальный проекты олығыран бұйылғыттан 2-тіңші сүйлбе түйер сылы ағаған тұран барыта 34 аңар миллиард үп қарчы тұйрылар бұланнақ. Бұ қарчы регионалыны солы ихі оңыруға, онына жоқ күске көрді ұлысыларын саңардығы Роскоттаныға. Ол ізгегер кейдіққа регионалыны тағымнақ 1-тіңші сүйіс берестілеғ солың ұлуға мантан қолобыра 109 километр 200 метрі тасаңардан бері, Оны сәргі 5 километр 900 метрді қапыталыны үрімеуінің ұрақтынан етеніне 912 километр 400 метрді көнір үрімеуін болар. Ене күнан 2-тіңші сүйлбе түйер сылы түмік түйірбіт сағына регионалыны тағымнақ сол бұд. 39 сылы үзді әтай бұрығыны нормативке петтір болу. Ол әбетер кейайынның сөптіғақ солы болуға. Бұйылғы национальный проект үлетін тұғынан бейеқа сол салалтата етінерді.
Именно бу региональных оларга хүббекке бие көлөлү жабыт. Бу хүббекке бие кабиге буйыл сүйсүбекке хэлэй 4 километр олоққа келдерек тақпит. Тутан, оны ремонтнан, реконструкциялан, олынна боллағына буйыл именно стройка түгер 6 бие көлөлү жабыт. Жакускайга национальная проекция 2 тыгынча сүйрбе түйер сыл бүтүер дере барыта 203 километр усталақ сол изон оллуға. Ол егер 17 километр 600 метр еті олоқ саңат. Тан туту болар, етенне 31 километр 300 метр еті саңардан бери, оны серге 17 километр 500 метр еті қалып қапыталыны рүмен. Онна қолыбыра 17 километр 400 метр еті көнінірі өрімен. Онан 2 тыгынча сүйрбе 5 сылғы үктенәрі тұран Жакускай қорат суолларын ағуған 5 біргені барыта нормативка петтектәк, сыры аян сыдам сыйықтақ ден болар. Итини бартын эрдеп битим курдук 34 аңар миллиард солковыгы тутуақтары ол егер 13 миллиард 700 миллионы федеральны бюджеттен 11 миллиард 600 миллионы республика қарчыдаттан тыгырылар. Эдуард Олоқпутугар эме бир тутақ суалталақ өлеті хунан сырды дымитенник салғы тылы әнеха беребін. Павел Мақтановын. Санатовын республика суылу еге оңырутуынан бири делеған Павел Никифоров бұға себәскі тақсан кәпсәті. Отын Жакускай корот улуссаларын өрімені төхі сеппетін қоппутын бүгін Нород фуруынын общественниктері бірі-беркелетілі. Қантырақ бұғытынан 6-ні маңнай күнігі дері бары кәрчіктерге асфалы ұруқтақтыр. Жарницкай ұлына Петр Алексеев улуссатыгар асфалы бүрігіненен тұпсар өлі барар. Олар әрі қатын өреққа графиктен қалы бар. Маныға республика салалтата Жакускай қора жағалтатығар өлені болжамыт кемігер бітерерге сұрудақ бір бітін кәніне бедірәтшіттер өлерін күйірттілер. Білген рекламаға қылғас тоқты бұл кәніттен бейге бері бітігер. Бүлігіл ұғыр әлбі қоғыла жекергенлер түм сүйлері ұстық балығын неға түбес бетгі ұлдарға көмілі өр. Көрді құтыны арас, ас, таңас, арас тәрілттілер онына бидділен жынлар бияқаманына күні ағыла тұрылды. Горны ұлығын ұлығын жағын беге ұлыста ұстыр бөлік бет сырдатар. Бәржігістәқі айылға ғаға керейдігер бәлімнені үлеті бұланнақты барар. Республика нәйленгілі ұнларға грибі тары бүгі тұр оралдар. Бенлер бұллағына неосылы жүнеріні форманың әжелдар, ұнна жәпчекеттік ағырын алдар. Ұнна ұлыған тоқы пенемен неге ғайын көбілі оқтақ, ден нәтезінлік тоқтақ. Берені салғыбын тұлыған әйлегер үрдікі технологиялақ точка рост кейін арылынна. Саңа кейінгі анығы компьютерінің технология көмітінен технология информатика олыққа жаққа сәріқті бұл өтіріктерігер ұроқтары тұлдықтыры. Бұл сұқа сергені цифры ойынна гуманитарнай профилда 5-4 манны кейін үйерігірі националны бірі кетінен арылдығы. Бұқ амсағанар сүйер дүнен барар, кейіннер осқолы еңен арылылылар, тұлығы осқолы тұғыр үз кабинеті анатылар, үз ді принтерінен, сақымат комплекттарынан, квадрокоптарынан, онтан датын анығы бұрудыванынан қачыйдылы. Келер сылғаманны кейін сақа сирен 9-6 тұғы осқолы тұғыр арылылыра бұланынар. Бұл осқолы тұғыр кабинет тейбет таған тейбетінде дүнен бұл олар бұд күл сылайы әлбей тұралар білген 519 оғы үйренер бұл осқолы бұл бұл 300 әрі оғы аналлағы осқолы болдаға де. Ол да болар бұл тоқпытын расписание бұтын қадыра аттаран тұруыран дүсішаны күтті, клубтары күтті, культура центрдарын күтті бірге үлеләмет бұлге аттаран бұл центрі арияр болды бұд. Отын аммал ұғар точка роста кейін бүгін еккен әйлек қарылын. Ол күдік бір кейін болғырдағы ортос қола, екке саматағы бастығын өмерді ортос қола еңен үлеліктірі. Аматағы бастығын өмерді ортос қола қарылы бұд кейін екке кабинет қолық сұйды, бастығы кабинет коллекциялар ұтылдықтыра, бұректің ұлықтыра, етенне сақымат ұрықтыра болықтыра. Отын екке сұлықаны еңне кабинетке әбейтін медиа зона бар болуға. Манатағынан кейінгі Алексей Ларионов IT осқолатын филиалы үлеліға ұлысқа маннық кейіннер кәнеғаскетін сайдылақ ұтчат үйінен тақсырғар түйі күйіс болықтырым.
Бу центр сүрүн түгөдөн оголору бу сельский школага саңа бу материально-техническая база берекине. Хана хор шлем виртуальной реальности ден квадрокоптердар, саңа робототехника роботтара, интерактивные доскалар, хор борустой биги бу борустой биги вернечилер бит современные технологиялары түргенник сатылларын гына хана методы обучения халду хана верех немаларын туттанлар бу учталар бит баран үрнен кербиттерек кванториум деген ону үрнеллер хананы атын технологияларынан бу олар бутун вертеллер. Горнолугун бергестегер күөк төлөн утагын тардар үлететимне актык барар. Маны теңе ахыма жона бергестег кадири аян сыры түргетир болла ден үрелдер. Бу анна да атын үлене камна бүгүнгү бериптигер Горнайттан Аделина Атастырова кепсир. Дорабаларын эфирге Горнай улугун сонуннара. Аспыт сайын билүү федеральный суолталаах суолун Жакускай бержигестээх кайысхата толору оңохуллан аспаал бүрүүнэнэн аян сыры лаппа тубуста. Манан үлэ тохтообат. Билинги кемге бержигестээх ахма суола өрөмүөннэнэр. Билүү суолун сүйүс тогуун 205 километр керчигин оңорууга Горнай автодор акционернай обсустба ылыста. Мантан 2 километрин бу сыл 6 түмүктөхтөрө. Техника барытта задействованы барту лихдер. Он бизнесменен лихдебет, он тёрдончаки бар. Техника то общий комплекс. Бердикестека айылга гаха кири тигер белемнени үлете буланнахтык барар. Ол курдук күн бүгүн эле косту нахар 14 километр усталах. Газ итимен утагын оңороллор итенне газ утага уурулдуктак нэлек тула 2 километр ойур салонна. Бержигестеги хигер газ ситимен турбатын тарды үлете эмиет этимнахты кыытыллар. Бесе биегинен барыта түет суп педерет тахтарилте ылсан былан бахайыр гүсүттүн номно сетердилер. Упсая он котельнеге, он үз газораспределение пунгалы, он түет километр газ турбата урулуктах. Онтон бержигестег бир улахан кымталах улустагы кийин балыыха кочолна егар ан бастыкынан бусылы ахарбакка күйок төлөнумайы. Нехлектерге чахны жейлери кейін ететей сетимегер қолбағын үлете тихтәқтік барар. Мағаны нехлеген ұлықты оқтыра өр күппіт бағасан алыра бұйылжа ұлыққа кереріттен өрін олар олар. Ол күрдік ұлық жағы коммунаны қағайсты батын инвест программаты ғарқа бұллан сүрбәғіз жейға кейін ететей сетимен қолбурға бәлемнелер. Отчатуғар нехлек бейхін бірігіна оқыттыр түбігіттен сыңяны. Горнай улугун бүгүнгү күн нахулатиттен кылгастык этинне келерет түгер билгендер турокпут. Усалданга тумуну тарыса вигири вакцинатын туруру биен бирен толла эмчеттер билетилдерине олоктоктор кастаналдар атчаты онун жон серге гирибинен ылжыра атчыра сабагланар. Күн тымны түйүдө жон серге ылжыра кемнак болууду. Ордук саңа сайдан хер организмнак кырачаандар ылжылара кутталлах. Аноха кинлери жаңгы жаха алдар баттырын туугар эттерин кандарын эчиги күйрөктө. Колобро ого салдыга сымнагас кытанак этиктерден камтары сереке курдук. Эти ханы сайынды нималара ордук кото тоханыллар. Колобро аны ата сыйнан моста ата сыйнан сыртындары кесеп, моста тымны баллаганын аскынын сыртындары кесеп, кеге көмөй онна те мунну симбирге атаан стапатын кытары себесте аголинын кутукту канады. Он сергеанныгы медициналы ханның кралын туму утары бүхіні ылары сүбелер игдир дағыны. Национальный бүхі қаландары федеральный программа чарчынан улысқа 10-600 ол егер улахан жаңа 5-600 савигри баксына такалян нелектерінен тұрылын олықтақтырға тұрорылы салжар. Кене бұлан қолы улақтырына қолы өйдет өтігінлер, кенелер бұлана неосложиньоны форманың әжелдар, онына чепчекетік ағырын алдар. Оны улахан туқа пенеманияға ең көбілуе оқтақ, ден етелінік тоқтақ көдерітіні. Билинге тургунан бүгүнү турору бехин бирхена толла. Эмчеттер билетилеринен жан кенники кемге тухалагын өйдөн акастанлара атчаабыт. Бүгүнгү сезонга каяндааны кии прививкаланыктах тисаныбын улаганда кии угадааны. Оннотон кии иммунитетин бээте аханын өлүнөн сайынарыктаа болу дегенибин. Үчөйдик витаминак ахыкканаанды дегенибин. Ону сайын оттон эмбактык көтөөлөн, салгынга хаджан, иммунитетин симбисайынары былай деп.
Бейбит робиабит бейбит либидигар анан чол дарабай труктасылдан өлелер хамсыриниттен дарабиабтен билингеттен көрнербит ордук. Ольга Шапилова, Петр Аргунов, Владимир Капырин, Сага телевидениете, Усалдан. Билю улугар альбах ола джекергенер тюмсюйлере терилибите бұйыл бехе сыла болды. Бұсалар усталарға тюмсю үгіз кыматыларға арас көмен орын келді. Окудық бүкіндерге ола хустуктарға түвеспет ағы соғылақ соғытық еға көмелістілер. Бейгі білуте аустар бөлік біт салгыр. Бүлүк орат олоктоого Ирина Данилова жекергене быйыл күхүн ыр сүтүктен биттере. Ыал ага баалыга ырхан ырыттан ыалжан күн сириттен соотчу барбыта. Онуга ие агыз саан сетелик оголорун туппутунан соготок каалан олок устуктарын көрүстү. Агыз олок бут улкана мохеттеле кырым сыйта. Икки тенчи он иккиттен би чокутуруп бити жага. Бяти болей деңе. Аны пока блин токту билбет. Элбек огону ийден таһаран атактыргар турурар уустук, билигин соготок ие, кырык ото баара сууга үс ыйдаах болан аңардас ого пособиетинен итиллен олороллор. Аны жээ керген ие капыталын итиенне үс оготтон элбек оголоактырга берилер ухайбаны ылан туханан бу эрге да боллор кыра жээни атыласпыттара билигин оголор улаатаннар жээлери кеңиригер туктагар да багараллар. Улахан жээ үшү болла жээ кээ таткы бырбытыга хосмуу болупсай. Күн кейте көмүскес, айы кейте ахыныгас, маннык санаанан салайтаран, бес сылынра түгер элбек оғылуақ ыллар түмсүй теріненнер, ұрхан түгенге түбеспит ылгы көме акциялары сағалавыттыра. Буда сырыгы тора турбаққа элбек оғылуақ Даниловтар жекергеннергер нехеленеттен көме көрдүйір тәрәхіне ыттылар. Онна бияха бу бүлүк оратын нехеленетин атыттан, обыры бу кыпкырамай кырата кенене иккерейдах, онна памперс оғоға бүтемин, онюрдар, онна манан көрдохотна арас, ас, таңас, арас тәрілтілер, онна бидилен жоннор бияха манна көме ағыла туралдар. Бүлі жона сергеті буда сырыгы түмсүйлі ақтырын көрдөрдүлер, Даниловтар жекерген өрүлері үгіз, мақталлыра улахан. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, Бүлі. Саха сирин юнер көлөнүк сударсыны театры Ярославльга сүрбес нуруттар кырылдырынага Волковска фестивалга тийди. Фестиваль вирюля хырылыытыгар театр усуран салаятчытыгар Республика бет народна артыгы Алексей Прокопьевич Павловка Россияга актюри детин түрүтэбит Федор Волков атынан сүрүн улахан бырыбытылстыванай биремени туттардылар. Алексей Прокопьевич сыйнагы 90-тыстыгынан тагыста бу награданы Россия театральный искусство утар кылааты килдербиттерге туттараллар. Уонна бир сулустаты үс эре номинаннарган ыллар. Быйыл Алексей Павлова кытары теңе Пермской уонна Новосибирской театрдарга награданы туттардылар. Ярославль сыйнатыгар сүрбез фестивалыйынан Саха сенин үйүнөр көлөн сударсыны театрын артыстыра Король Беранже ден Карл Сергучев турурутунан спектакли жүлгө таарыктыра. Сүрүнөр уулу Алексей Павлов оннюр. Бигер Сулько вытягар амбастаки биремия Берлине, Волковатынан театральная биремия, бо Россия театральное искусство вытягар клады киллери хиндиен биремия, бо театр салыгар, бо бигеха берели бите, сахаригар кельбите сюрдяк, суалталах, вонна пятнестяк, вонна долготулах, болар. Бейгі кампания бұд саңа телевизионнай айар жылығар үш сақалы сериалы көрәчілерге бәлі хуынуға. Айар бөлі бұйыл сайын ұстаты ұстутуына білігін да ұста сыджар сериалларын туынан Иван Яковлев салғыр. Сына 10-15, кадр 1-1, зуб 10. Бұқұрдық айар бөлік күдәріне күйрен сериалы ұстан номнор толотты. Кинаға бір сүрін арғылы режиссер Саха театрын артығығыр Ильяна Павловаға әрінен бербет. Идеті бит артығыз кинаға саңа қолынан әрі жоны күтті оңюр интерехіне ден бәлетір. Интерехіне баға, біле кинлерді неме көрін үйерін аған? Кинлер даға неме ұлын алдар бұғылақ. Сериал сценарийын режиссер Марина Платонова бәйті сұрыйбыта. Режиссер алоққа болбыта рас түгені қолбуан бөлбәқ сериалақ кейінен өңі көрдірір бағалақ. Қартынаға кенже келген атаанна хүйта, бәйбәйға сұхығын оны күнне алоқ көсті оға. Бұл барда алоққа бар түбәктелер болу дегенің алоғар хатамбатақ, ұрқу, спортсмендерген бәғу бағалары тұғы кестелен болбатақ. Әтендік қомуян барда қомуян образтыр дек көп. Кейіні 16 сериала қаз бейді сериеті 39 минут әлі болуға.
Сериал сетиниге дири барытын устан бүтерехтере, онна икки устата тыгын ухын таңан монтаждан көрөчү кейін жүлгер саңа жылкенне тахарықтыра. Манисерге бихиги кампания бұд цыл түміктен ердері ола бәтер сетини көтініттен сүлгінне ақтаптал икки сезонын, ол кенне тұтатына ақсыне кететтен Иза онна Лиза ден икки сериалы көрөчүлерге бәлі хуну. Салаячылар бұд өсі бейі қаурдығы планқаны тұрғыралар. Ол құрдық сериал Ақсанын әрбәте қаден. Оныттым бұ анал сұлыс батарелін үлетін сағылады. Сериалар сұлыс балары ден. Оныттым келер сұллардың бейі сериал бұд Ақсанын өсі үлбәте қаден. Күрджікті күйоқ әкіраңы сақалы сериал әлбен аны тұжыны күнгі хүн кейлері бәй кенетін көріні тарықтыра. Оны ағын бұ үш сериал үтчаты итәғалке бәй-бәйгі сұғынғары болбаққа, жиңолыққа итер өрті солтыда ұлаққан. Иван Яковлев, Павел Пақумам, Семен Семенов, Саға телевидениетті, Джокускай. Бейге бүгінгі сонымы тетеніне Кереспілгөйт сонуның бейге кампания өт интернет сайтығыр ағын көрің істің. Әтенге болың кірсе